Helo, Eilio Roberts dwi o Gwasanaeth Tân ac Achub Gogledd Cymru. Oherwydd y pandemig, mae'r tri Gwasanaeth Tân ac Achub yng Nghymru wedi gorfod gwneud ychydig bach yn newidiadau i'r ffordd da ni'n darparu gwasanaethau yn y cymunedau. Gan fod mwy a mwy ohono ni adro oherwydd y pandemig, dwi jyst eisiau chi wybod ein bod ni dal yn wneud bod dim edrych ni cadw chi a'r teulu'n ddiogel rhag tân a phryglon eraill yn y catref. Nelpu ni i'ch cymnogi chi, mae bob math o wybodaeth ar gael ar yr gwefan, felly ewch draw i www.gwastan-gogcymru.org.uk i weld beth sy'n ar gael. Mi fedrwch chi drefnu archwiliad diogel ac iach drwy wefan neu trwy ffonio 1-800-169-1234. Oherwydd y sefyllfa, ac er mwyn cadw'r staff a'r cyhoedd yn saf, mae'r tri gwasanaeth tân ac achub yn cymyngu faint o gatrefi da ni yn weld â nhw. Felly, mi ydy ni wedi newid sut da ni yn ymateb i geisiadau am archwiliad diogel ac iach. Mi fydd ein staff ni'n delio efo'r cais dros y ffôn neu e-bost. Mi fydd â nhw'n eich holi chi am eich gatref ac yn rhoi cyngor penodol i chi chadw chi'n ddiogel. Os da ni'n meddwl eich bod chi angen larw mwg, mi fydd yr aelod y staff ar ben arall y ffôn yn trafod opsiynau gyda chi. Mi fyddan ni'n ymweld â chytrefi, dim ond os oes wirioneddol rhaid i ni er mwyn darparu cyngor chefnogaeth bellach. Mi fyddan ni'n adolygu'r sefyllfa efo reolaeth ac yn cadw at y canllawiau sydd wedi cael eu gosod gan Lywodraeth Cymru. Diolch yn fawr iawn i chi am eich cefnogaeth ac dealltwriaeth ac ymwneud â'ch ofal.